Bana. So wari wagiye kangana. Yo, urakoze sha mwananje. Uraza ukuntu asigaye yibagira cyane. Ni hatari, ni hatari. Canke ni bya biyoga wishimye? Wapi, n'ubusaza bwa cyane. Erega abane banje, aho hambere hahise, burya abana baricarana n'abavyeyi, abavyeyi bakicarana n'abana, abavyeyi bagakina n'abana. Ariko namwe kubera agakuku, kubera iki, ntitukibabona. Rero mushaka tugenze gute? Uyu munsi nari nishatse kubicarika ngaho. Kirazira gukurura umuhungu atanu basi n'akantu na kamwe. Ntukejo urabona abana bawe, uza urabahanura, ubicarika. Sindabona umenga bangoye. Erega mutama wanje, abana bubu reka bo tuba tubereke muto. Urazi igihe waza kunka iwacu ko twabanje gukina urubuga? Yo, ndavyibuka n'ukuntu nagukweye 2005. Sawa. Yo. Aha rero ikintu kihari, reka rero tubize gukina intuze ya urubuga. Bane banje, uwo mukino muri mwebwe ntindawuzi. Ahubwo tuba dushaka kukubaza ibyo ari byo. Ubu bawita urubugu, ubu n'urubugu, hama ubu nabwo n'ubusoro. Urusoro rw'amasasi? Oya, apana urusoro, ubusoro. Ubusoro. Rero nimba mutazi kuwukina, reka tubereke uko bawukina, sivyo bane banje? Ego, tubereke. Bishobotse n'ibitito tubashirireho, sivyo? Ego. Hamwe n'imigani mukejo nibaze kugwibuka. Tenda kwibuka, mugabo ikintu kubwira wowe hano, ego ringe tubereke, mugabo bijya bintu, hari ibintu ngo bita ngo nimba ari amataci, nimba ari amadeshi, nimba ari amatoshi, ntabyo nzi. Bijya biharawe byaje ari bishasha, uwo ari we wese uzumva ngo ari kuri WhatsApp, ubundi ngo ari kuri WhatsApp, ubu ntunakironka n'umwanya wo kuyaga n'umwana. Ubu rero ndakubwire mutama wanje, abana ntibakiduha umwanya ngo tuyage nabo. Uzubona buri saha ari ngo niye kuri WhatsApp. None ga ntuzi muta wewe nawe rero urehe kuturishinga utuyoga. Ubu ko twabarose akaberu bose akaba bicaye ngaha, reka tubereke ukuntu bakina urubugu. Urazi kera n'abami niko nibyo bakina. Erega naha niho tuyagirirako, reka tubereke. Kandi abana bane banje, muhindukize ico iyo ntebe mwicayeko kugira ngo murabe neza. Mapuri, kurura agatebe. Kaneka dukurure turabe. Mundemagaze bane banje. N'umuryango. Ngo turabe ibya Mundembagaze. byabasoko. Abakecuru ubona biragora. Mukantembagariza umugore murambona. Mugomba mpe. Oya. Uruturumbero ruca kuruhishiye bane banje. Bane banje, mugire urukundo bane banje. Ico nobabwira coco, ntimwisinga agakuku ka kino gihe. Je nibuka aho hambere yaba umuhungu kandi ivy'iwanyu vyo gucapisha, kama ni WhatsApp, kama ninde vyo bitelefone. Bane banje, Ego. ntimujane n'agakuku. Muranyumva? Ego. Muranyumva? Ego. Mukejo, reka tumanze tubere aka kantu ukuntu kagenda. None so. Kandi mutama nijenza, yego nijenza. Madame, nawe urakunda kuza. None si ubundi si je naje, si waje kuntora hama nkaza, n'ubu rero ndindira nzi. Abakecuru b'iki gihe. None sokuru. Wi. Ndafise ijambo. Ndakuzi. None ko dufise amahera, tutabuze amahera, ibi bidufasha iki? Ibi bigufasha ibiharuro kandi byarateramishe. None gashakoshi, kw'ishuri ivyo biharuro, ubufindo, ubu équation, ubu guteranya, ukugwiza, ko twavyize tukagabura? Urabona mwananje, aho hambere hari ishure ngo yitwa yagamuka, ariko ubu numva amashure kamaye nta n'ivyo nomenya kuvuga. No ku bafaransa basigaye bigisha. Ngo ni focale, sinzi ko ari focale mutama, nimba ari focale, nimba ari fondation. Ni focus ahubwo. Sinzi ibyo ari byo. Ni focus. Eh. Bane banje, nimba mufokasa, nimba ari kugirane mwebwe, ico nobabwira coco kandi nguma nsubiramo. Mwige urukundo, sivyo? Erega urukundo ruraza ko dufise amahera. None ayo mafaranga kenshi ko numva amafaranga arateranya, ayo mafaranga we yagirana urukundo gute, mwana wanje? Ateranye ucukuramo. Nta bindi, nta yandi tuzorenza. Tujya mu nama sha y'imiryango. Turasubira mu mwanya mu mitungo. Ntakimuvana ukuri ko Imana shika mufashe n'akajumbo ko kurya, nukuri muzoba mukuze. Ewe, amagorwa ntasigaye. Twe twarariye amazi yari mu munyu. Nanjye igihe numva ibyo bakura mu rya nama, numve ko hapfa hansinyira basi n'utujumbu twa bibiri basi. None ko abavyeyi bansize akaba atakintu uko muramfasha mu mwari muri ba muyomba na ba mabukwe, none mbona bizogenda gute? Rega je ndashonje kandi ndapfuye n'inzara, mugira ico mundushije mukuru biranze. Aje abavyeyi ndabafise, raba ndiko ndararira amazi n'umunyu. Oya yo, oya, nukuri gira ico ukoze nukuri. Je nukwereka mu nda honyene. Oya, nukuri ndagusavye nukuri, raba. Reka reka, je nakubwiye amagorwa ntasigaye yani. Oya, nukuri raba ukoremo, ndagusavye nukuri, gira ico mundushije nukuri. Rega yo. Naguhe none impuzu. Ndapfuye, raba yo. Ana jewe ngaha anya inzoka ziko zirarya intuzenye ibisuki ngaha biri mu guhera n'ukuri. Ico mu ndagishaka ico mu nkono, bwira uko ushoboye nukuri. Uko utazi jewe aje niho ndaza imizazi n'imibu miragwana yuko nobaho araje vyase ntubone ngenda nukuri uko nukuri. Ahubwo je ico mbona wewe uko uraza kunshura intimba wewe, ahubwo reka ndagusige nigire jewe. Narago ubuzima bwo kuryama mu miferege, mu tuzu twa sugumwe, ngo mfise za miryango. Asha, urabona nawe mama wanyu asha arakwibuka kunsumbya pe. Waryoshe kuri. Tugira amahoro. Twese. Nasasagare. Yego, ndabona muri mu kiyago. Karibu shika namahoro ngaha. Amahoro. Amahoro mwana. Yego. Bandanye banze. Ugenza Bandanye n'amata. tubatsinde. Jewe? Ndagutsinde abaje kudutukura muri mpembe kwanza wewe uvuye ujuva. Shimira turabe. Nje mva muhira. None soko ko numva aho hambere bakunda kuririmba uturirimbo? Wabode. Nta kuntu twokina none turiko turaririmba? Wabonye ko mukecuru arantsinze. Reka rero tuce tuba turaririmba ko agutsinze. Bane banje. Oya, byakunaniye. Asha, mukecuru sanze akigwibuka pe. Aha. Sinarinzi ko yagwibagiye. Reka mutama wanje, reka ahubwo ndakubarira, urabona ko ubu umuryango urakwiye. Urabona n'abuzukuru baza baje, mbe buzukuru, nta no kuvuga ati mutama tiraba mutama, intuzeya irakwishe, ishaka kirakwishe. Nanje je ndi nyokuru wanyu, urabona ukuntu nabaye bane bane. Ni hatari mbega. None bimeze gute? Abavyeyi barakomeye. Baraho n'ukuri, turashima. Mbega n'amaki none kushitse giturumbuka tutari twakwiteguriye? Urabona n'abayomba bawe bapfa muto w'abantu, urabona aho bari. Babona kuri nawe muyumba amapuri yaravyibushe. Ibijomo byinshi. Ibi ni ivyuma. Bangwa ntibakoreshe n'ibijomo byinshi twajya. Icyoma nanjye nkangana nk'uko. Oya. Nkagira amaboko nk'aya. Biba ibijomo byinshi. Gusa nawe ntuzuramera nk'aba mwananje nawe. Aba bana barayerera ni inyererezi, naho uyu munsi sinzi impamvu ariko ndabigisha mbeho nawe hantu urakazi. Cyo nukamenyeraho gasoko. Yo. Ata kumwatwigishije je. Mwananje, nzi muricara n'abavyeyi mwawe, be bane banje ko mutavuga nawe. Turakumva soko. Nimunezererwe mugenzi wanyu yashitse. Tumuririmbira akaririmbo azo gusubira inyuma aryohewe basi, ibyo none soko. Asha, mumugirire ivyo mushaka. Eso. Yego. Tekereza kunyigisha. Ndakumva mwana. Imigani n'ibisokozo. Si ibisokozo. Ni ibisokozo. Ah, je nawe urambona ku ishuri bandika ibisokozo, ko sinamenya ko ariko akatuzo. Hejuru mbeho ko kutavuga, turamfasha aba bana bawe. Soko. Tutangure kuririmba rero ka karirimbo. Ndakumva, shirako. Amashi mukoma mwese ko. Kera nyago kera. Mitabera kira. Kira nyago kira ahumve kira nyago kira ngombe yirama ahumve kera toge mwaka ahumve bana tena babonye ahumve kera noko beto ahumve yirama ahumve kira kira nyago kera kira nyago kera kera tena babonye kera toge mwaka kina noko beto kera mutano kokari mutano bokare bekora kamera mana nabushaka kira ma kira ma kira Iyo manzi. Rega kumbe mwananje uracaka hembe. Mbega nawe usigaye ico ni cakindi bitagisapu turaba. Inya. Nawe uri umwe muri ba bana manda. Impunzi. Iki kiyo, iki ni kiyo. Ni Uca wibo wawe niko wibona. Iki ni kiyo. Ni kiyo. Inya bayita telefone. Telefone. Ajya mu muji nibyo dukoresha. Soko. Soko we. Uwo ni inde? Yo, namahoro none mwese. Namusi twagendewe. Amahoro. Ni sawa none. Yo, ni sawa. Soko nibiki soko? Ivyo ni biki? Mundamutse rega je hakora mu nda je kabaye. Hakora mu. Wewe uje gukora iki ngaha? Muranyibagiye muzi ngene mama wanje. Nuzi ko twahukanye. Mbe kwasa na magadare na gatutu. Mama wanje ko yapfuye muransiga. Ntimukimarura mu muryango ngo nuko atabanyeretse. Ewe bashimanira akoze kubona ashitse ngaha yo. Erega ngira n'ubusaza bwinshi. Raba mugira ico mumfashije je kwanza numva Ubona mpfuye. kwasa na magadare. Magadarena. Gira ico mumfashije je numva mpfuye. Ushaka tugufashe iki? Mbona sawa Munda. mwana deje. Asa na magadare none mwana. Mutu. Wi. Nuko mwitaba. Je ndapfuye n'inzara, raba mugira ico mumpaye. Inzara wimwesha igipara. None vyagenze gutega mwana kumenga uvyo utaka sana? No kuri soko. Jewe mama kuva yahwera. Urazi ko mwaciye mu mpebo. Ntimukiza no kuturaba. Nanje ntitwaguheze. Oya. Ubona no. Aba bose ngo ni umuryango inzara iranyishe, namwebwe ndababwiye uko onya ngo nje mva hehe umenga ndi kivume mu muryango, none gira no kuri ico mumfashije je numva mpfuye. Seka mwuzukuru, ntuturenganye, ndakumva mwana. Ndapfuye. Ndakumva Uyu mwana. muntu uzenya iyo afise ibibazo aca twibuka, uramaze kubibona. Ko aba ni babandi. Ereka niko bya. Nawewe Fidi. Barya abantu niko bamye. Niko bamye. Fidiye, nawewe Fidiye, nukuri Fidiye. Mukecuru wanje, gira ico umfashije kuri aba buzukuru n'abana. Oya soko, nukuri je nshaka utwo kurya basi nzoba mukoze ico ndababizi. Umviriza muzu kunda. Kwimesha igipara nk'iki. Umve. Ubura yo kugira, ubura yo kurya. Banza urindire, burya nawe harya ntawurira adakubiswe, burya aramerewe nabi. Soko. Sabwe. Na soko. Ndakumva mwana. Urazi ko ari mwebwe muri abavyeyi bacu kandi tubakunda gose. Ndakumva. Ikintu kihari. Kandi natwe turabakunda. Ntanave ahubwo anasohoke agende. None mwananje nufiki nawe? Oya, nasohoka agende. Sindabigisha ikintu c'urukundo ariko. Nanjye mvuge. Mukecuru. Sabwe. Wumva aba bana bawe, wumva umenga barimwo amacakubiri. Ahubwo ko umwana arezwe si kwakura, jewe ayo byose birantangaje, hakubanza kumwumviriza mwene wabo bumve ingorane yoba afise. Namwe ntaco muko muramfasha atari gukina ivyo wazi nyene numva inzara aha ndapfuye, burya ndapfuye, mugira ico mumfashije ndapfuye. Erega wa mwana umve. Ndapfuye, mugira ico Wa mumfashije. mwana ntuzeya, uwo mwana ntuze bisombe icyo yavuga cari ico hakubanza wumva ko hava anadutuka ariko. Ndapfuye, mugira ico mumfashije nukuri je numva mu nda vyanze. Ubu rero ndahindutse. Iyo. Ngomba upfe. Numvi. Nyoko we ntiyapfuye nkamuheba, urazi guhera nyoko wawe apfa ko muri mwebwe n'abiwanyu bose, iriya miryango yose, ko atanumwe yasubiye kuza kudukubita ko ngaho. Yari umurozi arakabona apfuye. Mutanga. Ndakumva. Guhera umukobwa wacu apfa urigera ubabona ngaha, wari bwigera ubabona? Ahubwo birantangaje nanje. Isombe nawe we kweli. Oya, sohoka ugende. Nawe we kene nari nizeye. Urambona iwanyu ahubwo mva no mu maso usanga bazanye n'ibihereje ubona dusa. Nawe we megatri nuko. Basaba kandi kuvuga megatri ca nagucira umugani. Mapuri nawe. Oya, tuva imbere nawe utumarira iki? Tuva imbere aho. Ndapfuye muri ico mufashije. Turaguhamba, genda ufe tuzoguha. Soko na wewe. Mwananje, jewe ntacyo norenza ko ku muryango, ariko icyo ndagutekereye, ugende witonda kandi nawe uze uribuka, kuko ukora iciza ukagisanga imbere, wakora ikibi kikaguherera. None nzira iby'ababyeyi kuri. Erega mwananje. Oya, no kuri soko niyo mpamvu bavuze umwana w'imbeba zirogwa nk'ugwa nyina. Je ndagiye, ntaco tuzohura. Sha nyo na sokuru muragasokura biwanyu muragahura Genda n'Imana. urime bitugani wewe. Akaba urafise amaboko, genda. Genda urime izo nguvu. Iyo si imbuga itakiza umuntu. Twe ntitwarimye ko ahubwo ni twabironse. ikibandi. Gode. Karibu. Wa muhungu wanyu bayi. Umuhungu wawe. Umwe yaravuye ngaha. Bayi. Umuhungu. Agutumye ngo bayi. Genda urabe harya. Oya, agutumye ngo bayi. Ati bayi. None Bagiye. rindira kwanza, ari he? Urabe. None agutumye ngo bayi canke? Bayi ngurabe. None soko sika gahungu kigatoto kari kavuye aha. None kwaje asezera ngo bayi? Je sinumvise menye insiguro yari none ntitwanye ko yagiye. Duhamagare b'abahungu tugende kumuraba. Oya, mugo twumvise ko yagiye none duhabaye gute? None twabonye ko yagiye nagiye. Uriya muhungu nawe ntadusobanuriye. Ntadusobanuriye ngo bayi. Yapfuye. Eh? Yapfuye. Yapfuye. Vuze ati bayi ku isi yapfuye yagiye. Yapfuye. Aya yapfiriye ari he? Ngo murabe. Tuje kuraba. Kene. Mutama wanje. Mutama wanje. Tuje Kapuri. kuraba. Umuhungu wawe haguruka n'ingogo. Kandi burya urya mwana Reka ati yise. oya, tujane soko. Jewe nta tuguvu mfise, muraza kumpamagara. Oya, ngo twandare. Oya soko, tugende. oya, haguruka soko. Wewe kene ngome gati. Reka nambare kano gapira. Yego. Mbe Tugende gahungu kakabaye. Inkuru iyi nyokuru. Fata urutugu tugenda. Inga maze nkenyera. Ngo rega wa muhungu ngo yapfuye. Vyareka navyumvise no muri toilette. Mugabo rero urya mwana yise majage nabonye ko yari afite n'imbugita canke niyo yamusogora. Je navyumvise no muri toilette. Mbega agakoni kanje kagiye hega ye. Kebuke urazi gucumbagira. None wa muntu ari he? None wa muhungu we, uwo muntu byagenze? Ari he? Ndabereka singaha none. Yapfuye yasamye. Yo, erega yema bya bindi byari iby'umwana wanje yishwe n'inzara. Yo turafyina. Ese inzara apfanye umwana wanje. Nyina wiweye mwegeranye. Ndamuheba. Oya, reka kurira, reka kurira, ibi vyaheze vyaheze. Axel, vyuka ndakuha igitumbura. Reka kurira. Haguruka uje ugura ikiro c'umuceri nazo nyamaherayo. Reka jewe nibyo basa. Nararambye ndabona mukamwe nararambye. Je nari namaze no kuguha imodokari yanje, nje nari nabimuhaye mbere. Bya bintu nibyo. Reka ndakuhe amadorari yake. Ari inzara, apfuye n'inzara. Erega umwana yagiye. Je mama wiwe nuko. Reka ndakuhe amadorari yake. Muhira hari ibijumbu. Nuko mwana nze kukuba. Nabonye ndababwira bane bane. Amadorari yake. Mwana niyo anyibukije nyina wiwe mugabo ndagaye nararambye nawe. Mwana wacu kayingo. Ndagihema. Mumfashe mutamu. Rondera abantu tumutware basha tufume tumujana kwa muganga canke nimba yapfuye. Yo bisombe mwana wanje. Yego. Simbuza n'ibijumbu tumutamike. Urabe ko yogaruka. Bijumbu yapfuye. Kandi byari bitetse ko mwamwimye ibijumbu. Kandi yaravuze ko ashonje. Yapfuye aragiye. Nawe ni wari umugabo wari kubura ibyo uvuga wari umugabo. Nazi ko ariko aradufyinako. None gashaho bane banje na mukwasino wanje ko Ntaco ewe. Urazi rero igihari. Reka nzane isandugu ijyaho inzahabu tumuhambe. Je nayo ndemeye ikositime. Afana iteka, afana iteka. Kositime n'ibuka. Areka kurira, vyaheze. Vyariho. Yo kombe we. Bikira Mariya kubajaje, yewe yewe yewe! Mwebwe iyo umuntu agira apfe nimubyeme, ariko ubu rero amaze gushikayo isanduku z'inzahabu su. None wapfuye? Nubwo bwa mbere ndiko ndabasaba n'akajana ko kunywa, basi akaji kajya bagurisha 100 mwanyima, 100 ry'umunyu mwarinyimye, ry'isukari mwarinyima, ariko ubu ndapfuye ngo kuko muzana amanzahabu, abandi amakositime, kubera ko mwanyimye ikijumbu. Ubu rero kubera uno mwanya, ino saha munyigije iciwe. Je rero igihari rero. Soko ubwirizanyo, ubwirizanyo. Mariya.